Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu, hari 6, 20 hari bulan 9, 2025, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Simanggang ngembuan pemanah serta penyelai ti ngelah ngelati ke ati bala temuai ke megatau ngangkat ke ekonomi di Sri Aman. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg pada ke pangka pasang atau ke benak ngau regata ke diatur maya pengerami Pesta Benak dan matak penatai bala temuai ke Simanggang. Nyalai Premier madah ke Perintah Sarawak endang komited ngangkat ke pemanah infrastruktur ngau perengka ke diguna mensia mayuh di Semanggang. Tempat lain tak ada benak. Semanggang aja ada benak. Jadinya unik. Jadi mau tak mau kita promotekan benak ini sebagai satu tarikan dan sudah tentu memberi kesan yang positif kepada bandar Semanggang. Premier masa kejakunya lebuh ti berjadi Pesta Benak Sri Aman 2025 di Semanggang. Pesta Benak diatur belabuh hari kemari nyentuk ngagai pagi lah. Pengerami nutup Pesta Benak Sri Aman 2025 dengan diguluk Tuai Pemagai Menua Tu Pehin Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Sukung hari mensia mayuh berguna benar kena munas ke pengelekai igi penyakit rabies. Sapi Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke pengawal nagang pengelekai igi penyakit nya nak patut dilempai ke ngagai perintah aja. Yang madah nakak ke diatu 50% hari kes rabies datai hari ukui lelang ngau ukui ti ditupi orang berumah. Ukui ti kena rabies tu tau berampit ngagai mayau lalu udahnya berampit ngagai mensia ti ngujung ke penyakitnya nak nemu punas. Nyalai yang madah ke enti nyemak perkaranya majak nyadi atur dekat diterit ke agi jemah ila. Lalu mayau mega patut diregister baka ukui kena nagang pengelekai igi penyakit rabies. If you love your dogs, you love your neighbors, you love yourself, you go and vaccinate, and then so that we, because we don't want to have any more rabies, we don't want Sarawak to be the only one in the rabies in the whole world, famous for the wrong reasons. Dato' Amar Dr. Sim masuk kejakunya ngagai raban media pengudah ti berjadi World Rabies Day 2025 di Kuching. Ngenang perkara kesama Direktur Upis Veterina Sarawak, Dato' Dr. Adrian Susiat Ambut madah, nyentuk ngagai bulan 8 tu tadi, semak 279 ikut ribu ikut jelu udah diberi vaksin di Sarawak. Ya kalai 10,957 ikut hari jelunya ditucuk vaksin dalam tahun tu. Yang madah ke cara ti pemadu mana kena ngelaban rabies ianya ngena tucuk vaksin. Tang tajak pihak kes rabies agi bisi nyadi ba Kuching tinggal ikut 34 iti kes Bintulu 9 serta Kapit ngau Semerahan ti belak ngerikut siti kes. Hari 490 iti sampel ti diperesa 45 ditetap ke positif lalu 42 iti hari kesnya datai hari ukui. Kes rabies ti berampit ba mensia ngerikut ke 85 iti kes lalu seminat 7 iti kes diriput ke gerai. Ordinan Pengerai Mensia Mayuh Veterina VPHO 1999 netap ke atu vaksin rabies mandatori lalu enti nyemak hendak dikerja dekat dihukum nyentuk ngagai RM1,000. Berbangannya Dato' Amar Dr. Sim bateks Jakuya maya pengerami makai lemai Aum Diabetes Borneo 2025 di Miri ti dibaca Menteri Pengangkut Sarawak Dato' Sri Lee Kim Sim mereka Perintah Sarawak dekat majak ngangkat ke pemanah servis pengerai kelebih lagi ba kandang menua pesisir ngau ulu sungai. Yang madah ke mayu bengkah projek benung diatur lalu Siti Aria ianya ngangkat ke pemanah sepitar Miri. Inisiatif buka ia ti benung dikerja ianya ngerembai ke akses servis pengerai ngagai kandang menua pesisir bakal Limbang, Lawas ngau Baram. Perkaranya berguna ngambil ke orang ti diau jauh ba menua pesisir ngau ulu sungai nak ibuh nurun berubat ngagai sepitar ba Mengeri. Berbangannya yang merangsang semua orang nyengkaum raban NGO ngambil ke belak nyukung pengawal ngangkat ke pemanah servis pengerai di Sarawak. Pekit Final Bintang Kecil 2025 deka diatur malam tu ba Auditorium P. Ramlee RTM Kuching. Pekit tu deka ditabur terus ba TV2 pukul 9 malam tu lagi. Penerang ke silik kitai begulai enggau Medelina Jawai Steven. Okay. Terima kasih Kelvin ba studio Aiban meri selamat lemai salam Malaysia Madani ngagai semua. Nyalai ke lemai tu kami deka berkongsi ke pengawa ke deka diatur ba Auditorium P. Ramlee RTM Kuching ianya Kemuncak Bintang Kecil 2025. Jadi ngau aku ke lemai tu ianya penerbit Bintang Kecil 2025 BK 2025 Puan Nadia Fadila Ali. Selamat lemai, Puan. Selamat lemai. Jadi Puan, terus ngau pengawa ngelansa pengawa ke lemai tu. Nama kini tuju teka atur pengawa Bintang Kecil tu diatur? Okey, tuju utama Bintang Kecil tu diatur ianya laban program tu udah lama jadi platform ngelantar bakat anak mit. Okey, ia mega jadi peluang dikena para peserta untuk menambah ke disiplin diri ngau merangsang semangat sidak ya di peringkat awal. Okey. Program tu mega mendukung bising ngau budaya kita laban lagu ngau irama kita itu nak tahu dipisah. Ya, ia harus dipupuk sehingga ke Biet nyama kini perambu tak ke pengarap nuan kelebih lagi bak tahun-tahun ti kat datai. Okey, perambu ke pemadu dikarap tiap tahun ianya suasana pertandingan ti penuh meriah, semangat peserta ngelantang diri ngau sokongan ari apa indai serta penonton. Bintang Kecil ukai semina pertandingan tang ia mega program ti ngemerat serta oleh ngerapat ke kaul, okey, antara peserta serta apa indai bak pengawak serakup lalu oleh ngangkat bakat anak mit ngagai ke peringkat ke lebih tinggi, okey. Ngarap ke paket tu cukup meriah, okey, lalu oleh ngangkat ke semangat kebersamaan ngau kebanggaan kita, harap ke mujur, ngarap ke anak bala-bala pesertanya happy ngau hadiah yang bakal sidak ya boleh malam tu. Terima kasih, Puan Nadia. Okey, terima kasih. Di nyak tadi penerang atau ke pengawak ke dekat diatur kami ba Auditorium P. Ramlee RTM Kuching. Beberapa jam lagi pukul 9 malam tu bak TV2 kita mega boleh medak secara langsung atau ke live kurang pekit Bintang Kecil tu diatur atau ke dekat ditabur ke terus hari TV2 pukul 9 malam tu. Jadi nyajak saya ku Kelvin, penerang atau ke pengawak ke dikongsi hari Auditorium P. Ramlee RTM Kuching. Pulai baru ngagai nuan bak studio. Terima kasih, Manilina. Kita teruskan ngau berita kebukai. Radio Televisyen Malaysia RTM dekat terus maksud ke raban orang tinggal ke pengawak dalam bidang industri kreatif di benua tu. Direktur Jeneral Upis Penabur, Datuk Saimi Sulaiman, madah ke diri dekatnya di mentor ngagai raban orang tirindu ke pengawak berbidang penabur. Yang madah ke diri dekat berkongsi penelebak yampu berbidang penabur kena ngangkat ke agi penyulut RTM. Dato' Suhaimi mangsa kejakunya lebuah tenggerikut podcast Kemuncak Bintang Kecil 2025 di Kuching. Yang megah madah ke diri berasai temegah hati ke pengawak ti dikerja bala pengeluar program lalu madah ke pengawaknya ukai utai ti mudah dikerja. Jadi apabila you dengar suara, maksudnya kita kena beri gambaran kepada orang yang mendengar. Jadi apa kau nak senang nak beri gambaran kepada sangat susah. Jadi saya punya hormat kepada DJ itu tahap yang paling tinggi. Berbangannya, Direktur bagi program radio RTM, Saiful Zaman Yusof Madahka, RTM dia tu dekat balat agi ngeberan ke pengawak ti ngempung ke semua stesen radio RTM ke bisik di serata menua. Gempurnya ti ngeberat ke silang budaya atau ke silang program dekat berkenang ke pasal hasil produk hari menua tu empu. Tumaga endang sebagi ari atur diri pejalai ke RTM kena tetap ke radio semampai relevan napi ubah media ke dia tu. Pada hari ini dan juga akan datang, kita akan membuat cross culture ataupun cross program bersama antara semua penyampai stesen radio RTM ke seluruh negara. Mungkin contohnya Sarawak FM ataupun Bintulu FM mungkin berkolaborasi bersama dengan Perak FM ataupun bersama dengan Perlis FM ataupun bersama dengan Tawau FM supaya kita dapat menjadi trendsetter ke seluruh dunia. Iya masuk ke jakunya pengudah ti datai berarti ke program antara stesen radio ke diatur ba Konti Sarawak FM. Program khas ba pengelama sejamnya bekenang ke pasal aktiviti enggau hasil produk ti dipansut ke menua Sarawak. Pesta Lumpur Bebuak ba Kampung Meritan, Limbang ti belabuh diatur sehari tu dipelaba deka matak penatai kira 5,000 iku orang sekumbang timpuh 2 hari ia ke diatur. Chairman Majlis Daerah Limbang, Sufian Moad, madahka pengerami niting tahunnya ia ti diatur ba edisi ke-6 ukai semina diguluk orang hari menua tu aja, tak mega orang hari menua luar. Seperti biasa, kali ini kita mensasarkan pengunjung yang akan datang ke kawasan Lumpur Bebuak termasuklah keseluruhan Kampung Meritam seramai 5,000 orang. Ini adalah sasaran kita dan so far penyertaan bukan hanya daripada Sarawak, Limbang, tetapi juga daripada negara Brunei, juga daripada Labuan dan juga daripada Sabah. Yang masuk ke penerangnya ngagai pengarang berita bagi media ke diatur di Limbang. Lumpur Bebuak Kampung Meritan. Jadi Siti hari 18 Bengkah Endur, ia tidak diangkat jadi palan dagang temuai di Peliliah Limbang. Ngembuan gaya tanah ti lucak, bakal lampuang pecah, lumpur bebuak Kampung Meritan, ngembuan penyelai ti dipelabak dekat mantak penatai temuai lalu ngangkat ke hasil penatai permisi orang kediau bag kunturungnya. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban Kelemai itu. Selamat Hari Malaysia. Malaysia Berdani Rakyat Disantuni. Kau tu aku Kevin Dian madah ke diri mu puat dulu. Kena tipu. Pal-pal.